I can confirm that free secondary education has begun. Zomwe zimaoneka ngati ndi nkhamba kamwe chabe kapena maloto maphunziro aulere ku sukulu ya sekondari ayambika mdziko muno, momwe manifesto ananenera pa tsamba 63 mndime yachisanu mu mfundo zokopera anthu zakwaniritsidwa tsopano. Wachiwiri kwa nduna ya maphunziro yemwenso ndi phungu wa dera la kunsanje kumpoto kwa boma la Nsanje akuyendera sukulu mdziko muno ndi cholinga chofuna kudziwa momwe maphunziro akuyendera komanso sukulu ya sekondari yaulere momwe yayambira. Atayendera chigawo chakumwera komanso chigawo chapakati anachiyesa chanzeru kufikiranso anthu a boma la Chitipa. Imeneyi ndi Chitipa Secondary School kumene kuli ophunzira ochuluka komanso kwamangidwa zipinda zapamwamba zophunziriramo sayansi komanso kompyuta ndi thandizo lochokera ku Ecos Project kudzera ku World Bank. Maphunziro apamwamba ndofunika kwambiri chifukwa mwana aliyense akuyenera kupatsidwa maphunziro abwino posayang'ana kumene akuchokera. Panopa tikuonano masomphenya amene anali loto kuti akwaniritsidwa, zimene amalawi ambiri samakhulupirira, zimene anthu ambiri amakayikira. Masomphenya amene ndi ati masomphenya asukulu za maphunziro aku sekondari aulere. Ndipo mphunzitsi pa sukulu imene ya Chitipa akuyamika chifukwa cha sukulu ya sekondari yaulere, chifukwa ophunzira ambiri amene amalephera kulipira ndalama zimenezi akwanitsa tsopano maphunziro awo. Ambiri amatani amakanika sukulu choti analibe chani school fees. So ndi mmene a president alamula kuti zikaletere iya ndi chinthu chonyaditsa kwambiri. Te pakali panopo anaamba kubwera, ena nazo anathawa amba kubwerera, chimene chifunza kuti nditu ni nkhani yofunikira kwambiri makamaka kwa anyamatawa atukule ziko, because awawa ni wana akaphunzira azaka ndi knowledge azatukula Malawi. Chonyaditsa kwambiri tachilandira ndi manja awiri onse. Ophunzira aliyense amakhala ndi loto limene amalingalira, ndipo kufika kwa maphunziro amenewa aulere ku sekondari kukwaniritsa loto limene ana amenewa anali nalo. Ndipo akuyamika mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chochotsa ndalama zimenezi amalipira ku sekondari. Chimwemwe changa chachikulu kwa basi fachoti mmene abweresera sukulu yaulere anthu ena zapangitsa anthu ena akhale ndi chilakolako choti abwererenso ku sukulu. Poyamba amavutika school fees, koma panopa akhala ndi chilakolako choti abwererenso ku sukulu. Iyi sukulu ija ndi yaulere ndipitenso sukulu kuja ndithu ndikapitirize maphunziro anga chifukwa choti unaliyense moyo amakhala ndi tsogolo. Komanso ndi mavuto amene amakumana nawo ena ngati akang'ona zoti abweza school fees amona ngati iwo alibe kuthekera kophunzira, koma si choncho iwo kuphunzirako kuthekerako ali nako ndithu mmene amvera kumene aliko kuti sukulu inoyi ndi yaulere abwere azaphunzire nawo panopa kuti akwaniritse masomphenya awo. I would like to encourage my fellow students to keep on working hard from the time that they were paying fees, and now we have a free education, which means we need also to keep on working hard so that the money that you have wasted previously, we should not be discouraged by that you are now having a free education since you don't pay anything. No, I should still keep on working hard so that whatever we are excelling here, we are striving, we should be able to thrive. Maphunziro amenewa achititsa kuti chitukuko chipiteso patsogolo. Project imeneyi
yaenda bwino ngakhale yakumananso ndi mavuto. Pakali pano tikunena ya tamaliza 90% ya ntchito imene timafunika kugwira, koma kwatsalaku ndikoti tili pakalikiliki kuti timalizitse isanakwane 30 June 2026 pamene project ikhale ikutsekedwa. Ichi nchifukwa pa ulendo wawo atachoka ku Chitipa Secondary, wachiwiri kwa nduna ya maphunziro a Francis Fole anayenderanso sukulu ina m'boma lomwe la Chitipa. Imeneyi ndi sukulu yotchedwa Meru CDSS. Analandiridwa ndithu ndi ophunzira komanso akuluakulu apa sukulu imeneyi. Cholinga chofika pamalopa ndi kudziwa ena mwa mavuto amene akukumana nawo komanso kuona mmene ntchito ya sekondari zaulere yayambira mdziko muno. Atayendera zipinda zimene zamangidwa pa sukulu imeneyi, thandizo lochoka ku Equals Project ndi thandizo lochokera ku World Bank. Analandiridwanso ndi ophunzira pa sukuluyi. Ana ena sangapanga tsendi kuphunzira mmene angati kuphunzira masiku onse, chifukwa ena amalepera kupereka school fees. Ndi anali mavuto ngati amenewo, kozi poyamba paja fees inali pa 30,000, panopa inali pa 35, kenako inachulukirapo pang'ono. Koma panopa at least better adimira timaphunzira za ulere, ana ambiri amapanga atendi kusukulu kunoko. Ulendo umenewu wa mtunda wautali kuchokera ku Lilongwe kufika ku Chitipa, cholinga chake ndi kukwaniritsidwa kwa lonjezo la maphunziro. Tiyathokoze a president athu a Professor Arthur Peter Mutharika pobweretsa maphunziro aulere, and we as a ministry, believe you me, I assure you that we are very committed than ever before to making sure that this promise is delivered not only with quality but excellence as well. TSS akunena kuti mpata umene a president atipatsawu tugwiritse bwino ntchito. Maphunziro apamwamba mchigawo chakumpoto afika, ndipo titha kutsimikiza kuti ophunzira a dera limeneli ali ndi chidwi chofuna kulimbikira maphunziro. Pamene ndalama zachotsedwa zolipirira ku sekondari, ophunzirawa ngongole imene ali nayo yoti abwenze ndi kulimbikira maphunziro. Basic education. Mr. Speaker, sir, my government is advancing quality basic education that will be accessible to all children. We'll continue to introduce learners to digital skills and the e-learning at a tender age.